Via Chirio eiden Moria, wel do, mewn padell frio, chwythodd y gwynt fi rael o man, a dyna lle bim yn crio. Bach gen dad i Dafydd, yn gwisgo sgidia newydd, cadw'r hen reit han yr ha. Bach gen dad i Dafydd. Mae gen i fiwch yn pori, a llo clam a lenni. Mae'r ddau yn ddi heb un o'i bath, ond cwyn i'w llath serch hynny.